Wastan tiang Déwa Gedé Radita Widakusuma, saking kelas 11 MIPA 3. Om Swastiastu. Wastan titiang I Kadék Fani Mirhadi, titiang saking kelas 11 MIPA 3. Suksma. Om Swastiastu. Wastan tiang I Déwa Ayu Resniati Déwi, saking kelas 11 MIPA 3. Om Swastiastu. Wastan tiang I Putu Yasa Budi Sentana, titiang saking kelas 11 MIPA 3. Om Swastiastu, wastan tiang I Putu Dimas Wahyudi Putra, saking kelas 11 MIPA 3. Dan sekitarnya, banjir tidak terhindarkan dan menggenangi permukiman warga di sejumlah titik. Béh, jeg liu san ada pikobet, jeg kéné gati guminé jani. Déwa, tongos dulu, Déwa. Déwa, tongos dulu, nih. Uli tongos biasa. Oh, nah. Wéh, udah tuh. Ini nang punya-punya lah, bareng. Jangan nang punya-punya gitu. Iya, gua sing nawang, jani gumi beliu hutan tandus, hutan terbakar, tanem jani punya-punya pang dulu tawang, punya-punya di Bali. Ini gua kerja mana? Baru sing nonton dulu. Eh, bareng. Baru, si mana? Wadah, nah, nah, nah. Ayo. Nah, nah, tawang dulu nah. Nah, nah. Betul. Swastiastu, Déwa. Eh, Déwa, dados bakar Déwa niki lulu. Yéh, sendiri bakar nih. Oke nih. Déwa, Déwa niki. Iya, dados. Déwa. Ten dados kénten, Déwa. Yén sakancan mangkin, nak pun liu ada pikobet, Déwa. Kondén buin banjir, ada pemanasan global, ada hutan lindung. Déwa ten dados kénten. Dados ten, kan tiang makar lulu niki. Nggih, mula makar lulu, Déwa. Tapi nika adalah penyebab dari pikobet sané rauh ring gumi Baliné puniki, Déwa. Nah, mangkin Déwa wénten solusi uling tiang. Tanem nika lulu-lulu ané organik, pilah lulu organik lan lulu anorganik. Nah, sané anorganik nika Déwa bakta ka tempat sané berwajib, sané organik nika Déwa dados tanem lan siram nika dados sampun dadi pupuk, Déwa. Mun kujang mangkin ampun. Nah, mangkin tiang matiang nika. Oh, nggih. Api nika mangkin kebakaran mangkin. Ampun, ampun. Nggih, ampun ya kénten, mangkin laksanayang napi sané raosang iraga tuni. Nggih, Déwa nggih. Oh, nggih, nggih. Ampura dumun niki nggih. Nggih, suksma, Déwa. Nggih. Déwa nikang sareng semeton, sareng Oh, nggih, nggih. pisaga nika, mangda nénten akéh wénten pikobet ring gumi Bali iraga puniki nggih, Déwa nggih. Nggih, nggih. Ampura dumun nggih. Suksma niki. Nggih, yuk, iraga yuk. Ngiring ngajegang wana lan taru sané wénten ring jagat Bali, dumugi setata asri lan rahayu. Om Santi, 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 Om.